Ene nthĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti nĩmakũlya mũyumbe wa kĩsio kĩu Joshua Kĩmilũ na mũandĩki mũveanĩ wa maũndũ ma ndeke Teresia Mbaika mathũkũme me mũamba kũĩkĩĩthya kĩsio kĩu nĩkyakwata maendeeo vandũ va kũkwatya kaũ wa kĩũteti. Ũu waumbũka nthĩnĩ wa ndambũka ĩla yatwaĩiwe kĩsionĩ kya Kalongo Kĩlũngũ nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo, vala weethĩwa na ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na ene nthĩ aa kũkonya maendeeo. Kaiti, lelũ wa kuma Ũkĩa Junction kũthi Nungunĩ. Twambe tũngame sokonĩ wa Kalongo vaa Kĩlũngũ, na tũmwĩthukĩĩsye mwene nthĩ ĩũlũ wa ũteti na maendeeo. O na kũtw'ĩka Kaiti nĩyathimĩtwe na ndongoi ilĩ nene, evo mũyumbe ũla ũkĩte ũmina tamu wa kelĩ Joshua Kĩmilũ, na Mwandu Teresia Mbaika ũla wolotetwe nĩ mũsumbĩ ta mũandĩki mũnene. Ũvathũkanu na yĩsilya ya aingĩ ya kana maendeeo maendaa kũla kwĩ ũtongoi, vaa nĩ ĩvyũvĩ ya kĩũteti yĩla yusĩe, na mwene nthĩ nde na mũyo na ngusanĩsyo katĩ wa aa elĩ. Ũu umanwa na kyathĩ kya navau ĩtina na vala aa elĩ Joshua Kĩmilũ na Mwandu Teresia Mbaika meyĩthĩile vandũnĩ vamwe. Kana andũ ma Kaiti twĩ aathime, twĩ na atongoi elĩ. Vaĩ na mheshimiwa ũla wĩvo, na twĩ na Teli Mbaika. Na yu andũ asu twĩ namo, vandũ va ũkwatana matũthũkũme, makwatĩkye kaũ. Na ithyĩ tĩĩkwenda kaũ. Kĩla mũndũ akwate, twĩenda maendeeo. Kĩla mũndũ akwate ovisi ũla waũ. Wake. Etha nĩ Kĩmilũ akwate wĩa ũla waũ. Wake. Teli Mbaika akwate wĩa ũla waũ. Wake. Na tiĩkwenda kwĩsa ĩw'a ĩ kĩveti. Etha ĩ Teli Mbaika ombanĩte ũmbano, ayenda ũkũnwa na ũme. Ithyĩ aũme twenda iveti sitũ ikũnwe. Nĩtwenda iveti sitũ syenda ikũnĩtwe. Twĩketĩkĩla iveti ila sitũ ikũnwe. Na ĩndĩ mũsumbĩ wathanie lelũ wa kuma Kĩkoo kwenda ũvika Ũkĩa. Tũikwenda lelũ wĩkĩwe lami. Iveti sitũ wĩse ĩthĩa ĩ, iũthingithangw'a ĩ mota, aũme ma mota mai na thĩna nũndũ maenda lainĩ ũmwe matheea u, ĩ mota mokaa ũsovekya vaa. Tũvesa tũla maĩvĩtwe silingi 300, wĩthĩa twĩ ũndũ tũkwĩka ata? Nyie kyakwa kĩla ndonya ũneena, naongelelea sauti ya mama. Wasya wa mũndũ mũka wĩthukĩĩw'e, na aka maeka ũvũthw'a. Nĩkwĩthĩwa nĩtũkwona aka meĩvũthw'a, na mevũthw'a na ũme. Nĩenda ũneenea vaa kwitũ Kaiti, twĩneenea Makueni at large. Kĩndũ kya mbee ithyĩ Kaiti nĩtwasakũie, tiw'o? Twasakũie? Nĩtwasakũie mũmbunge witũ vaa Kaiti, ũla newe Honorable Joshua Kĩmilũ, tiw'o? Na twamũsakũa nĩwetisye kula vala tũĩ, na twamũnenga, tiw'o? Na ĩtina wa twamũsakũa, nĩwe twene. Ithyĩ twene MP ũngĩ vaa Kaiti. Kwoou nĩkyo tũkwenda resources sitũ ila sya Kaiti, o tondũ mũneeni ũla ũngĩ waneena. Kethĩwa nĩ mbesa sya CDF, ithũkũme, na ala athũkũmi make me kũu meũtembea, mekwenda kũu ndũanĩ ĩla kwĩ mathiko, menda ũneenea mathikonĩ, mayasya kana mbesa sya Kaiti ikwetwe nĩ Teresia Mbaika. Kweli ve maendeeo makwate? KMTC ĩsu ĩ vaya Nungunĩ twathĩtwe tweawa kĩla mwaka mwei wa 9 vetha vaisomea syana nĩ mũjumbe ũla kĩvĩlanĩ, Honorable Joshua Kĩmilũ. Na twĩsaanĩw'a mũno twa kwĩthĩwa KMTC ũkũvika ona ũmũnthĩ nĩyaũngamie. Kĩla kĩngĩ nĩ lelũ wa kuma Kĩkoko, Mĩtĩnĩ kũng'okela Kyambeke. Lelũ ũsu ũw'aa ĩsyũko. Boda boda syonthe ila ing'okelaa vu, ngalĩ syonthe, yaenda ĩsyoke ĩkokotwawa ĩkaenda ũseũvw'a. Kwoou twenda ũkũlya atĩĩ, mũjumbe wa Kaiti Joshua Kĩmilũ, nĩkĩ malelũ ma Kaiti ma Kĩlũngũ mũno mũno mathũkie ũndũ wa kwĩthĩwa nĩmathũkie vyũ o na matiendeka? Na kĩla ngũneena ĩũlũ wa soko na kĩla atongoi maitũ matwĩkĩte, ndũmwe ngwĩw'a nĩ na ũtanu mũnene kwondũ wa Joshua witũ, Mheshimiwa Kĩmilũ, nũtwĩkĩte nesa. Ndũmwe nĩngwona nĩwetie Mulika Mwizi na Kwoou Kĩmilũ nĩwĩkĩte nesa ata, Mheshimiwa ũla tũkwetee? Mweke ngusanĩsyo, malelũ mekĩwe, KMTC ya Kĩlũngũ ĩminwe. Ũũ nĩw'o wasya wa mwene nthĩ wa Kalongo. Wasya wa mwene nthĩ kyumwanĩ kĩĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kaiti, ene nthĩ vaa Kalongo mena wasya ũmwe wa kana ndongoi ila syĩ ivĩlanĩ nĩsyaĩlĩte ũkwatĩanĩa kenda mathĩna ala mekũmbĩlĩte kĩsio kĩĩ ta lelũ mũnene wa kuma vaa Kalongo kũthi kũkwata Ũkĩa ũtonya na kũseũvw'a. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.